Ora viva pessoal, ora viva, seja bem-vindo ali na canal. Meu nome é Nilton Levi, é sempre um prazer estar ali te apresento um programa para nós. E hoje como convidado especial tem Emanuel, ele que é lá de Israel, certo? É assim. Está direito? Israel. Tudo Como é que tá falando bom? olá na língua de Israel? Shalom. Shalom. מה נשמע? הכל סבבה? Fala סבבה é fixe. Sababa. Então, nós ali lado de Emanuel, ele que bem descobre Cabo Verde e que apaixona para nos música, sobretudo batuque. Mas antes, eu queria perguntar para Emanuel, como é que você descobre Cabo Verde? Como é que nome Cabo Verde chega na pela primeira vez? É, a mim tem teu família lá na França e também tá fazendo um passeio lá na Lisboa. É, lá tá conte teu alguém de Cabo Verde e vai na lugar que tem música morna e funaná e tabaja e gosta teu de energia de alguém e gosta de língua também. E depois tá ouve música de Cabo Verde e teu ano que a mim tem um sono que vou bem ali lá na Cabo Verde e na meu país teu alguém que conhece Cabo Verde que sabe onde é Cabo Verde e a mim está feliz também que a mim está primeiro que, que sabe se primeiro mas descobre Cabo Cabo Verde. Verde antes de ter outro alguém em meu país. Yeah, é Nós que assim. te agradece pelo bem com Cabo Verde e horas que você bem na maleta, você trazer, você leva teu de que é Cabo Verde, assim, você leva o que você aprende ali para pessoas que estão lá para partilha, certo? Tá, a mim senti que a cultura de Cabo Verde tem teu riqueza e tem uma música mais bonita, gosta tcheu, tcheu, tcheu de batuco. Para mim é mais especial para morar na meu país, nunca tem esse tipo de música. É também uma música de mulher, grupo de mulher, força de mulher, e a mim gosta tcheu. Uau! E bom, primeiro, eu tive bem para Tarrafal e coisa que você acha de Tarrafal em termos de lugar, o que você sente na Tarrafal? A mim senti que a mim está na casa, que senti que tem boa energia. A mim pensa que a mim tá fica ali só 2 semanas, mas a mim tá fica ali 4 meses. Pamoni gosta também de alguém que está ali de energia, de mar, de cultura, de vibe. Yeah, é Isso é assim. bom. Na Cabo Verde já vou praia, Tarrafal, já vou para Mindelo. Na gosto que conte sol Ilha de Santiago. A mim tá fica na Tarrafal, mas tá hoje tinha um lugar diferente na ilha também. E conte também através de Batuco, tá conte tinha um lugar diferente que tem grupos lá na lugar. Então, mas só gosto então que você vai para Mindelo, para São Vicente? Yeah, só gosto que também. Uau. Então, vou para Tarrafal para 2 semanas, vou chegar de paro 4 meses. E tá bem, e tá Tá bem, volta. tá torna bem, yeah, me sinto que a mim retorna bem mais uma vez no Uau. Tarrafal. A coisa que boa na música, sobretudo batuco, que tem que encantou mais, coisa que chamou mais atenção na batuco? Para mim é mais especial que o pode falar de coisa de todo dia, de coisa que também é coisa difícil na vida, mas como na tempo alto. Na meu país, quando que não tá fala, quando que não tá fala de subjecto, subjecto triste, de vida, de problema, a música é mais cansada, tem tempo mais cansada, vou crer chora, mas ali É mais triste. Yeah, música mais mais triste. triste. Yeah, mas ali, mesmo se você canta de coisa Tristeza. tristeza ou coisa de felicidade, você pode dançar, mesmo que você sente triste, você pode dançar pra esquecer de um problema, pra... E a mim gosta, a mim pensa que é mais especial que nunca me de música triste pra falar de tudo o sujeito que você sente. E também você fala de história de Cabo Verde e também uma música que você faz juntos. É com é um grupo de mulher que tá faze juntos, é, tá Ta mostra união, ta mostra união de mulher. União de mulher, força de mulher, liberdade, felicidade, também tristeza e também é, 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 é um arte grande, arte de cantador, de, de baja, de, de, de toca. De toca, é show, é, show é talentoso. Yeah. Uau. Não sabe mais Israel e bobo sabe dança, aquele tipo de dança de ventre, não? Que é ah, yeah. com ancas. A nós ali não tem que fazer batuco, é mesmo é com é com coxa que não tá que mulher essa dança batuco. Ah, tem não, alguma ligação, um bocado gente? É, para mim, a mim tá investiga, ou a mim, para mim é mais interessante dança de cintura de Sim. cultura diferente no mundo. É, tem um cintura, mas pode baixar na sua maneira diferente e todo o país tem sua maneira e tem seu significado. E para mim é mais interessante. E no meu país muita dança, da, dança de ventre vem de é cá de meu país, é de Egito. Mas muita dança tcheu é, é uma dança também de é, que a mulher pode é, pode é, comunicar e, e mostra felicidade e yeah, é assim. Ela, e, e qual que era a dança então típico do país, Israel? Israel é complicado para nós ser um país de imigrantes, então nunca tem nós é, cultura de nós. Não tem uma cultura que é uma é uma mistura. mistura de alguém que vem de seu país diferente, tem alguém que vem de Marrocos, então tá, tá nunca tem nunca faz dança de Marrocos, mas tem dança de Polônia, de Europa, que não tá dança na Um círculo? Um círculo é o nome é Rikudei Am, significa dança de povo. Yeah, mas é, na Israel nunca tem um tipo de dança que é de nós. Uau. Yeah. Já, quem já não percebe, pessoal, ele é de Israel. Qual que é a língua que está falando na Israel? É hebraico, hebreu, hebreu. Hebreu. É língua antiga de Bíblia. E vou estando na Cabo Verde, foi fácil aprender a falar nossa língua? Não, que gente que tá fala tcheu. A mim tá gente não tá fala direito. A mim senti que minha crioulo está quebrado demais. Ah, bem. Mas a mim aprendi de tudo alguém que a mim conte e a mim gosta de falar com tudo alguém, de fala com tudo alguém que a mim conte na rua, na batuco, também batuco me aprende tchau crioulo, a mim tá ouve palavra de canta, de música. E, e também a mim tá fala francês, então quando que a mim sabe uma palavra, a mim tá pensa na francês e tá troca um bocadinho de sotaque. Yeah, tá, Mas assim. A mim tá te aprendendo nossa língua fácil. Mas se me vai aprender a língua hebreu, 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 certamente tem que demorar uns um ano, 2 anos para ficar com a fluência, fluência que você tem ali. Então, você tá fala muito bem para meses que você estive ali na Cabo Verde. Obrigada. Yeah, tá fala direito, tá comunica, não tá compreende companheiro, tá entendendo. Então, aquela que é comunicação, é compreende companheiro, assim mesmo. E modo que você acha em termos, como que você compara estar, viver, modo, modo de vida na, na Cabo Verde ou Tarrafal, que você tive mais tempo, com o lugar de onde tu vem na Israel? É, primeiro, a mim que sabe vida de alguém de Cabo Verde para morar, a mim vem de fora, a mim sou um turista, então que sabe que conte vida de cabo-verdiano mesmo, conte minha experiência. Experiência de mim, é, a mim está um estrangeiro ali, a mim senti que primeiro alguém está mais comunidade, tudo alguém conte, tudo alguém se a mim me estiva em um lugar, é, é, pergunta onde que está um alguém, todo mundo me ajuda, todo mundo tá conte, é, tem morabeza e, e Tem trankilidadi na mi pais tudu sta txeu tem txeu pressa nu tem Tem hora tudu pa Tem tem relógio hora tem di relógio tudu ya ami ta aprendi li na Cabo Verde ke é pasiensia na vida ke vida ka tem tempu nu sta li nu ta pensa Sta es trankuilu momentu mesmu ya. Sobretudu na Tarrafal, Tarrafal pa N fla-u konparandu ku otus lugaris na Cabo Verde é di kes ki é más trankuilu asin. Ya, é más trankilu. É trankuilu. Ya, mi ta xinti avontadi, ta xinti seguransa tanben, ta xinti ke tudu algen konxe tudu algen, si ten un. Ya, É pikinoti. I Israel é grandi en termus di nason? Nau, nau, Israel no é un país pikinoti dimas. E nu ta konxe tanben tudu algen. Si bu ta fala ami é di es sidadi, bu ta pergunta, ah, bu konxe el, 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 el. Dentu di sidadi nhos ta konxe kunpanheru Ya, nu ta konxe txeu, ma ka ten mas enerjia di komunidadi. Komunidadi, di komunika, di sai na rua, ei mo ki sta, ei mo ki sta. Ya, tudu algen ta fala ku ami N ka konxe bo, ma pode fala mas faxi, ka ten problema, tudu sta trankilu. Ya, bu ten txeu, algen mi ajuda txeu, txeu, txeu li, ta xinti mas gradi, gradi. Gradeseu pa algen ki mi ajuda li. Kuzê ki Manuel ta faze na Israel? Kal ki é bu dia na Israel? Ami primeru sta asistênsia sosial, ta trabalhu na com prezu, ta trabalhu na com prezu. N ka sabe si li na Cabo Verde ten ese profison profison ki ajuda na komunidadi, ajuda algen ku tipu di psikolójika. Ya. Li ten, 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 ten kes tipu di trabadju li. Ten asosiasons ki ta faze kes tipu di Ya, é sirvisu. asi. Ma ami krê troka vida, krê troka, krê Nha sonu é voiaji na mundu i konxi kultura diferenti, tanben arti diferenti, dansa diferenti di mundu, pamodi tudu nha dia di nha vida ta dansa diferenti tipu di dansa. Bu xinti más feliz óki bu ta dansa? Ya, ami ka podi, ami N ka ten so un tipu di dansa ki ami N gosta, ten, N gosta txeu, tanben N gosta txeu di diskubri kultura diferenti. Então gosi nha sonu é ta si podi si Deus me ajuda ta consigui bai na pais diferenti podi descubri culturas di dança diferenti di cintura ya. Tudo é possível obrigado pa bu ben conxe nos Cabo Verde porta aberto pa bu volta sempre e traze bu energia consumi cada vez kel ki nu ten e leba pa undi ki bu bai. Ta dizeja ki bu sonhu ta realiza, ki bu ta konsigi viaja pa mundu i diskubri novus dansa i prende i kontinua ta ser kel pesoa asin ki bu é, komunikativa i spesial. Tarrafal tanbe sta di porta abertu pa resebeu senpri ku voita. Ok, obrigada. Ami sta txeu feliz ki ami nkonxe Tarrafal, ki ami nkonxe Ilha di Santiago, ki ami nkonxe tudu algen ki ami nkonxe li. É di tudu, di si é pexera na mar, ki trabalhu la na mar, si é mudjer ki trabalhu na merkadu, batukadeira, tudu, tudu mundu ta komunika, ta fala i ta aprende txeu kuza diferenti di bu kultura. Enton, obrigada. Obrigadu. Nu sta juntu. Nu sta juntu. Pessoal, obrigadu pa nhos akunpanha-nu. Es li foi un konversa ku Emanuele, el ki sta pa li na Kabu Verdi. Sima el fla, e ben, e paxona pa nos tera, Tarrafal. E volta pa se tera, dipos e torna regresa, e sta li ku nos, e ta para mas un tenpu, e ta torna volta, ka simé. I nu ta dizeja ki tudu ta da sertu ku el. I bo tanbe, si bu ten un sonhu, didika faze-l ser pusível. E sol kre fala ke ami espera ke tudu kabuverdianu ta xinti rikeza di se kultura, ke ta xinti proud, proud ta fazi proud fier, orgulhu, ta xinti orgulhu, orgulhu, si, orgulhu di si tradison, di se múzika, di se língua, pamodi txeu kabuverdianu kre bai na. Ba konxe otus. Kre, kre. Ki el viaja? Kre bai fora. Sim. I ami ta intendi ma também é importanti ki bu ta odja ki bu ten un kultura mas kon txeu rikeza. Uau. É, ya, é. Nu debe valoriza mas, da mas valor. Valoriza bu kultura, valoriza bu kultura é mas importanti pamodi ten un kultura ki é di txeu rikeza. Ami ben di otru ladu di mundu pa odja bu kultura, enton ya, Pesoal, mensajen mas kel-li N ka sabe fla nhos. Un mensajen lindu i pa nu apusta na nos kultura i pa nu xinti orgulhu di kel ki nu ten i faze-l spadja kada vês más pa mundu, ka? Nton, N ta kridita ma sin, nos nu ten putensial i nos kultura Ya, é bu ten riku. un kultura, un língua, N gosta txeu di kriolu. Ya, Ami N ta nton. fla ma kriolu é língua di futuru. Abo djo ben ka ten nen meses asin. Ya, N ka ntende Djo prende. pamodi nu ta nu ta aprende anglês. Pamodi eh, kriolu é más bon. Eh, ka ntende pamodi aprendi português na Sim. escola. Espera ke bu ta xinti eh, eh, fie, fier, no, Sim, fierti di fiel. bu língua, di bu kultura. É assim. Uau. Yeah. É isso então, pessoal, nhos fika dretu. Lá lá. Como que ta fladu tchau na. Leitraot, shalom. Shalom. Shalom é, é, é também É, é dos kuzas. É shalom quando que bu ta faze. Tchau. Tchau e também quando que bu ta faze. Olá. Olá. Olá e tchau é mesmo na nos Shalom. língua. Yeah, então, Como que ta fala um gosta di bo? Ani é pra, quando que homem ta fala um mulher é diferente que. Ma o que ta fala pa tudo alguém, pa Não. tudo kuza. Ka ten? Ka ten um? É, pra tudo alguém é ani oev otchem. Ani oevet otchem. Ani Ani oevet otchem. otchem. Cabo Ani Verde. oevet otchem. Otchem. Ani oev. Bu ta fala ani oev. Ani oev. Ou ani oev. Quando que homem ta fala? Ani oev. Ani oev otchem. Trem. Otchem. Otchem. Hey. Merci. Merci. Obrigada. Muito.